Nyob zoo nawb, yog tsaus ntuj es kuv maj mam ua kuv tus paj ntaub no na, kuv tus paj ntaub no kuv maj mam ua, kuv ua ces nyiag tsawv tsawv ces ho qhauv npua pub npua mos na. Peb cov txiv neej tsis muaj dlaab tsi ua ces ua hauj lwm pub qaib pub npua, cov poj niam ces ua taab tiab no xwb na. Lub sij hawm no nyob khoob es yog tsis ua ces ib ob hnub mus teb ces ua tsis tau li os. Es yog lawv muaj hauj lwm ces lawv mus ua, lawv tsis muaj ces lawv los ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev no es cov peb cov poj niam ua taab tiab na. Leej twg nyob cov Hmoob uas tsis hnav cov tsoog no ces tsis paub, cov kws hnav cov tsoog no ces paub peb txuj kev khwv noj khwv haus, peb txuj kev ua noj ua hnav ces yog zoo li no na. Taag na, nyiag txhoov taag lawm yuav coj mus hau na. Txhoov tsuag tsuag tam no yuav tsaus ntuj ntshe npua tsis tau qhauv noj, npua tshaib tshaib plab li. Txhoov taag tam sim no na. Peb nyob toj siab ces tsis muaj maiv txhoov tsawb ces peb txhoov riam li no xwb na. Txhoov riam li no xwb. Txhoov tsheej, txhoov ib tsam tab mas tau me me xwb na. Ho luag cov uas nyob nram nroog ces puab muaj maiv ces tej pab npua los puab xuam maiv tsuav tsawb xwb, puab tsis laj li peb Hmoob toj siab no. Peb laj kawg na. Ua hauj lwm es tu tsiaj tu txhuv ces yeej zoo li no xwb na. Ib zaug muab txhoov tas ces muab coj hau li no na cov phooj ywg. Muab hau no hau tau sav no ces li mas coj mus pub npua xwb. Ua tau ib lauj kaub puv nkaus li no na. Saib na, hmo no wb pub npua na. Ua tag no tau cov qhauv npua lawm, seb coj pub npua seb npua puas noj. Peb na, ntshai ntshai a, koj dlau kim kag tej npua ntshai ntshai koj ces npua tsis noj. Ntawm no yog peb yuav npua na, peb xyaa ob peb tug tab muab yoom yoom tag tshuav peb tug no thiab tug niam xwb na. Tus niam no kaw li nkaus nkaus tsis tso li, nws yuag yuag lawm nws tsis puv lawm na. Tus me txaij txaij no yog ib tug me nkauj thiab. Ob tug tom no tus txaij txaij sab nraud yog me nkauj thiab, ho tus pem no yog ib tug quab, ib tug quab tab mas tsis ua taw no es tsis sam. Nws yog yau tsis luaj ob tug ntawd na. Qaab tiag tiag xwb os. Peb hau kiag tsawb ua li no xyaw qho ntxwv qhauv me me ua no tab mas noj taag kev li os. Peb es nyob toj siab xwb, tsis pom qab dab tsi es pub tsawb nkaus nkaus xwb na. No na, kheev noj tiag li, noj tseev tiag tiag li taag na. Cov no noj noj tsawb li hab os. Es suav dlawg sib ntsib suav dlawg li no na. Suav dlawg tuaj saib ib pub npua thiab, peb mam sib ntsib dlua lwm zaus.